Day iti kabarong araken digiti nature lovers ken adventure seekers dito'y probinsya. Adayo ti uni digiti ungor ti lugan. Saan na marik na ti polusyon ken naulimek ti aglawlaw. Daytoy ti awawagan ti kaadwan a Mount Lamin. Di pagpasyaran ket sakupen iti barangay Estancia ken barangay Dupitak iti ili ti Piddig. Ngem kang runaan kadagiti agturturong ditoy iti dumalan pay laeng iti ili ti Karasi sakbay da amadanon iti lugar. Apaman na sumangat ka, marik natin nalamlamiis apuloy ti angin. Maobserbaran met ti panagbaliw di iti klase ti kaykayo ken mula ang mga arakop kadagiti raket ti bantay. Naruway digiti pine trees ken ferns akang runaan laeng nga makita kadagiti nalalamiis a lugar kas iti Baguio City. Kasi nakita na nga mayaten ti kalsada, idi nga minkat dagay lang nangangato nga motor ti maususara nga makauli. Ken traktor. So, dito yung kalsada nga mag-aramid, ma'am, aging gana anong ito salputan? Kung nadakat ito'y kalanasan no kwan, sir. Kaso ni North, agdato itatay mauawagan ti kilometer 12 nga agdato ti agarog 1,030 meters above sea level. Sa kupen daytoy itinagpaetan ti ili ti Karasi ken ili ti Piddig. Saan pa aday ti kangatwa na paset ti sikat a pagpasyaran, ngem ditoy baylaeng makitan ti isang sangayan a parabor ti aglawlaw. Sigurado ang mas dao ka ti pintas ti 360-degree view nga ipapaay di tinaduma-duma a forma ken maris dagiti bantay. Manipod ditoy, matanawan pay digiti sumagmamano nga ili iti probinsya. Numan pay Mount Lamin ti sikat anagan na. Kuna ti menro asaan pay nga isu daytoy tinasao a bantay. Daytoy view ti kilometer 12 toy tawag nito'y Barasan. Actually ti Lamin ket adayupay ijay nga to ti ijay banbantay ijay. Malabasan jay falls nga ibagbaga di jay Lamin. Nadanunan mi ditoy ti maysa a pamilya. Naggapuda pay ijay probinsya ti Cagayan. Gaputa kayat da mapadas ti pintas ti lugar, tinanon da tinangato a pagpasyaran. Ito ti umululi kami medyo madandanagan. Kami ngem iti nakadanon kami ito and worth it. Worth it, ma'am. Yeah. So, would you recommend this to your friends? Yes, of course. Especially dagiti nature lovers kaya. Kadagiti maud-udi a bulan idi napalabas atawen idi naobserbaran ti panagnato ti bilang digiti bumisbisita ditoy. Ngem kageddan iti alisto a panagsikat iti lugar, bitbit na met ti maysa a problema. Napansin mi ti agkaiwara nga basura kas kaditi plastic bottles, karton ti sigarilyo, wet wipes ken dumapay. Ti idawdawat ti menro ken iti panagbalin ko responsable digiti bumisbisita ditoy. Kastay ko na ti pagsasao, take nothing but pictures, leave nothing but footprints. Kaday iti napalabas nga kwa nga panagado ti bisita dito iti problema nga nakita mi kat dagitoy basbasura. So pagpakpakasi kami dagay turista nga umay ditoy. Ano sandakan nga i-bag yawid day basura da numasadod da mangyawid at damod jay ranger station jay baba ti DNR ibati da ijay tapno isudan tumat ti mangi dispose mangi belang tumat. Manamnama at temporaryo ang mapasaraan iti lugar para iti panakapatalged na. Actually, nagki-coordinate kami kini DNR, tapno i-temporary close da ito Lamin. Tapno aganda kami iti clean up drives, ag-install kami iti garbage bin, signages, dagay don'ts nga dapat nga han nga aramiden, karkaro ti agi sigarilyo, basura, dagjay sir. Kan submit kami iti ordinance iti Sangguniang Bayan, i-review da. Tapno ma-legalize mo't lang ti panagkolekta iti environmental fee, camping fee, kan dagay ag-drone shots, pictorial, kastay no kwan. Malaksid iti saan na panagiwarang ti basura. Itawtawat da pay kadagiti bumisbisita aliklikan dati ag sigarilyo bayat ti kaaddada ditoy kang runaanen itang umadanin ti dry season nusa dinno nga alisto ang mapasamak ti grass ken forest fire. Makuna nga adu pay laeng ti duldulin a kinabaknang digiti abantay. Gaputa na nga to ditoy sabsabali digiti flora and fauna nung maidasig kadagiti lowlands. Sumagmamano kadagiti species ti mulmula kay kayo ken animal ket saan laeng anay sang sangayan ngem ket di maibilang pay nga endangered.
Kinagpaisuanan na ko na ti Menro nga addapay ti Philippine Eagle sighting. Dagitoy iti sumagmaman a rason no apay nga araken dagiti narway a bisita iti lugar. Ngem no saan tayo nga ammo at taripatwen a nasaya at ida, mabalin ako naen asaan ton a mapadas dagiti sumarsarunupay nga henerasyon iti pintas da. Mark Magdirila, Balitang Solid North.